Iti pa nagtultuloy apan naggaraw ti Local Governance Transition Team iti probinsya na iwaya ti panagimbentaryo kadagiti sanikwa ti gobyerno probinsyal. Basar iti record ti Provincial General Services Office agpapanita sumagmamano kadagitoy ti awan numan pay karaman iti opisyal alistaan. Pakairamanan dagiti service vehicle ken heavy equipment. Base iti records tayo ket duwa nga Toyota Conquest pickup, duwa nga Nissan Navara, may isang Toyota Hi-Ace Elite, kan may isang motor. So dagijay ti haan ni payla nga na inventory tahan da payla nga han pala nga naipakita dagiti naka-issuean na nga staff ti PGA. Tapos timat haan pay nga na inventory pay nga naipakita kanya kadagiti inventory committee tayo ket may isang nga extra crawler dozer, may isang nga skid steer loader, dump truck nga may isa, ken may isang nga backhoe. At dati may isang nga road roller nakita dan so nalang amin haan nga ijay yan ti compound ti motor pool tayo ti probinsya gaputahaan da nga kaya pala nga ialis. Dagijay na kayam aran da ket handa may pakita dagitoy nga may pa-inventaryo ko iti DJ inventory committee tayo gaputawan met kanya da dagijay is issue da. Gapo iti daytoy manamnama a mailan na dagitoy iti transition report a maiyalawat iti sumaruno nga administrasyon. Kan mi ti demand letter dagijay naka-MRan na but it so happen nga awan nga rod kanyada they executed an affidavit no din ti ayan na muda nga ayan na dagijay nga equipment ket narigat nga rod kasi heavy equipment mo narigat mo basta nga mahakot no ko although adda may isa nga na pick up me di parte ti lagayan pinahakot backhoe jay so at least agandar pay lang so nga naikargami ti flatbed ngam dagijay unserviceable pinicture da lang kun dagijay da dumang unaccounted it will still remains unaccounted ta diniam mo ti ayan na. Kabayatan na indaulwan ni Acting Governor Attorney Russell Bragas tiniyuswat nga ocular inspection ti Provincial Fish Farm iti Kirmay San Isidro Abra ang may sa kadagiti sanikwa ti gobyerno probinsyal nga da iti sidong ti Provincial Agriculture Office. Adaan nasurok 12 a fish pond pakairamanan ti breeding pond ti lugar. Gapu iti panagkidit ti danom iti napalabas, maidalan ti panakapasaya at ti fish farm. Water system, nasapol ngamin no, during dry season ngamin ko medyo kurang jay danom nga gapu dito'y bog ti nga to. So nga masapol mi siguro ti agpatakder o nagpakalit ti bito no well tapno ti kas deep well tapno ti kas takad so ti mang-augment during dry season. Gagem ti Provincial Fish Farm ti panakapataod ti breedings, pangatwen ti production ti fresh water fish ken panakapaado ti fingerlings. Nga dagitoy nga fingerlings so dagitoy ma-distribute kadagitoy Pisser Pox ditoy probinsya dagiti private nga Pisser Pox maitulong kanya data no tikas taket dati source ti fingerlings. Naipagunam-gunam pa iti posible apa nakapatakder ti training center iti lugar. Adada kami namot na earmark nga pondo para kay development na ito nga fish farm tayo. So may ocular takitaan mi kasi ti DJ nga rod awan ti pagyanan nga na siya at ket daytoy potential ko mabangikan kasi sa training center. So ore multi-purpose lang ko mati may patakder ditoy. Tanapin manayunan ti facilities. Kenon niya ti mabalin pay nga ma-improve ditoy. Jessica Boreta, Balitang Solid North.